bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka muyee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu kaaskaasi, nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Tide na 31 mei, a lasti dei fu a mun ya so, disi na Société TV anga yu. A poi tan fasi, masra Desi Bouterse, di de frantwortu gi den sama di kon lasi libi tapu 8 december 1982. Dan na waarnemend procureur-generaal, Misi Astrid Niamat, dan a taki tu den wooko esde a ini na hoger beroepszaak, taki ala san den ben taki a fesi kaba, den taampu na en baka ete, taki masra Bouterse ne en ben abi a frantwortu a ini a pistoli ya so meke den 15 Saanan ya so kon lasi libi. Den taki a fasi fa sani waka, dan masra Bouterse anga en groep den sidon, den pakisei, den wegi go, wegi kon, du ala sani fa den ben wani kii den man ya. Ne meke den stel den frantwortu taki efu den ben wani du taa sani anga den man ya so, ofu den ben wani sooto den gewoon, den ben abi ala ten fu teke wan taa besluit, ma toku den wegi bun gi denseefi, ne den kii den. Ne meke den e tan gewoon na a eis di den ben aksi na rechter kaba, taki meke a o de dati, bika masra Bouterse de frantwortu gi a pistoli ya so, a kii fu den 15 man. Na a taa se dan masra Bouterse piki nyunsuman taki en dati sabi taki a no du no wan enkii sani. A sani no waka enke fa den e tyai en kon de, tenminste fa Openbaar Ministerie e taki. taki a kii sama ofu a sende sama fu kii sama, dati a no tru. A e tan na en verklaring taki a no abi ana a ini a sani ya so. Di a go na a rechtszaal, den aksi en, nyunsuman aksi en fa a e denki efu rechter taki a mu go a sooto osu. Dan a piki den taki dan den mu tyai Dyow anga tyaipi Morello gi en, bika a lobi en Morello fa a e somoko. Waarnemend president masra Ronnie Brunswijk dan esde a benadruk baka a ini a Nationale Assemblee taki a wataa fu wi stuwmeer no abi cyanide a ini. A tyai disi kon a fesi baka di na a Assemblee tan e poti aksi abra a pisi toli ya. A taki na a hoge waarde fu cyanide di den constateer a ini wan fu den samples, na uit wan fu den gowtu mijn pe den e wooko anga cyanide, chemische stoffen, kon taki en so. Maar a wataa seefi fu a stuwmeer, dati no abi cyanide, bika dati seefi den controleer èn den ondrosuku. Den meke a taki a pisi toli ya so na wan misverstand di ontstaan tussen NIMOS anga Ordening Kleinschalige Goudsector. Di den samples kon a ini se, dan den piki NIMOS gewoon taki na a stuwmeergebied den puu a sample. Ma den no ben gi pilisisi aan pe den teki en. Na baka di a dyugudyugu e kon fosi, ne den e taki taki a ini wan gowtu mijn den ben kisi a wataa, den tyai kon. Na so a toli waka, meke a vicepresident taki ala ondrosuku de, èn un fitow den instituten fu wi di e du ondrosuku, enke BOG anga NIMOS, taki den e gi betrouwbare informatie. A diingi wataa Brokopondo, a de veilig. Omen fu den assemblee membee, dan yu si den masifesi holi dyati aksi regering san na a sani fu den Mennoniten di den taki e kon a Saanan. Sama na den sowtu gulu papaite sama ya so? Ala den vraag de na vragen di den poti gi na regering fu kon piki. Bika den abi a taanga biibi taki a regering abi a pakisei fu gi den sama ya so domeingrond. Na so den tyai kon a fesi. Rabin Parmessar, fractieleider fu na NDP, taki dan informatie kon miti en taki den Mennoniten bijna den bai wan gaan bigi pisi doti na a se fu a puru anda, èn na anda den wani go seti den eigi kondee. Informatie e kon a doo taki den sama ya so, te den e libi, na den wawan e libi fu denseefi. Den nái wani mokisei anga taa sama di de a ini a kondee pe den de. Den e kon anga den eigi denki, den eigi regels, den eigi wetten anga fa den wani libi. Èn ala sowtu ogii ogii sani e pasa na pe den e libi. Gaan manengee e tyai uman fasi a pikinengee. Ala den sani de na sani di e kon, di meke den assembleeleden akisi na regering duidelijkheid abra a pisi toli ya so. Tamaa dan a regering mu gi piki ete. Ala den vragen ya komoto na a se fu oppositie èn ook tu a se fu coalitie. Taki meke den kon piki sama na den Mennoniten di den wani tyai kon a Saanan anga ondi pisi doti den teke gi den. Ala den sani ya regering mu piki a den tamaa, enke fa mi piki yu. Esde ook tu somen vragen kon abra a aanhouding fu misi Regita Edenburg, un sabi enke Asawini. Dan den aksi omen vragen taki fa a du kon taki regering holi en, saide meke regering holi en. A regering mu gi ala den sani de, of beter gezegd, saide meke skowtu kisi en. A regering mu kon gi uitleg abra den pisi toli de. Un sabi taki a misi ya so abi na Nederlandse nationaliteit, èn dati e opo na pasi taki mogelijk kande den sende en gwe a Nederland baka. Masra Edward Belfort tyai kon a doo taki na sensi ten a mun februari kaba, dan wan brifi ben komoto na a hoofd fu Vreemdelingendienst go na a minister taki a fasi fa Asawini e tyai enseefi, a nái tyai enseefi bun. Dan den mu luku wan fasi fu trek na beschikking fu en in. Ala den sani ya so, a regering mu gi duidelijkheid over a pisi toli ya. Un sabi taki Asawini ben de wan fu den sama ook tu di e taki abra a fasi fa a cyanide gebruik de a ini a district Brokopondo. Èn ook tu wan fu den sama di e wooko na a volkstribunaal fu den Saamaka. Fa a toli ya o waka, un e tyai moo finifini kon gi yu den dei di e kon. Meke un teki a break even, daarna doose kon de. bai nanga piisii. Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture City, e i si kasi. A model, a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balene siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu, yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololu. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati, da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Dose Kondee Nyunsu e tyai yu gwe na a pisi tori fu wi president en de overige leiders fu UNASUR, pe den ben holi a meeting taki den wani a UNASUR kisi libi baka. President Chandrikapersad Santokhi, wi president, da a taki na ape tu taki un mu du ala sani fu den sani di wi enke Zuid-Amerikaanse landen e poti a fesi, dati un bondu un kon a wan, da un du den. Soso fu taanga wi enke Zuid-Amerikaanse landen. Ook tu Masa Lula, da Lula, a president fu Brazilië, dan a tyai kon taki a fasi fa sani waka na a se fu Venezuela, sani mu seeka. A sani de un mu ondersteun Venezuela a ini. Bika dan dose kondee, Amerika kondee onder andere, den e poti futu gi Venezuela. Ma na a taa se Argentinië no ben de eens anga en, èn ook tu a president fu Chili. Den tyai wan taa fasi kon a fesi taki meke Lula sabi san a e taki. Bika a no bun fu e taki so. Dan na a pisi de, dan yu si taki den leiders fu Zuid-Amerika no fende denseefi kaba na a se fu Venezuela. Ma ala den abi a wan denki taki a Zuid-Amerikaans blok, om het zo te zeggen, dan un mu moo taanga. Èn ala sani un mu du fu ondersteun unseefi a ini ala den beleidsgebieden di de, na veiligheid, na cultuur èn omen taa sani di de samen. Den ten di e kon, dan den mu wooko na a duidelijk beleid di mu de uit a UNASUR. Un sabi taki UNASUR ben de, ma a ben booko saka. Èn nownow de, den wani gi en nyun libi baka. Un kon na a kaba fu na nyunsu, mi taki gaantangi di yu luku. Later 8:30 un abi Gongo Saboto. Mi winsi yu wan moi switi neti. Moo faawe. Ere mama dore, ere kere jefre, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu. kutukutu dyandya, bakatyeke wayo, e wayo, kisi kadesi, dansi kadesi, frambosi wayo. Saamaka Muyeye Ten Kisi, 9 yari kaba yeepi yu nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yeye uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tambu fu i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saising Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a bali nen siyara matrasi ya fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololu. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de.